Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hepetoma ʻāpī, i te poʻipoʻi ʻāpī. E haʻamāuruuru ā tātou i tō tātou Atua nō te mea ʻua pāruru ʻoia, ʻua hōroʻa mai ʻoia i te taime nō tātou ʻia haʻamaha i tō tātou rahirahi, i te ʻāruʻi, e i te poʻipoʻi fārerei faʻahou tātou, e nā roto i te rāveʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa, e ʻia maitaʻi ā tātou i teie hora nei. Nō reira ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie hora nei, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou. Tae noa atu ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i roto i te fāito here o tō tātou Atua. E nō reira ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa mai i te roro uira, te Facebook, e ʻoutou tē rātere nei nā niʻa iho i tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻaore rā tē pārahi nei terā vāhi e terā vāhi, ʻa faʻaroʻo noa mai i tā tātou faʻanahoraʻa nā roto i te reo o te tiʻaturiraʻa, e maitaʻi atoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie taime nei. E mā te ʻore e haʻamoʻe tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, e pārahi nei i roto i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. E terā atu nā te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa ʻo tē faʻaroʻo mai i tā tātou pū o te reo o te tiʻaturiraʻa i teie hora nei. Nō reira, i tōpū tātou Papi Willie, ʻia ora na tāua i te fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi nei. E haʻamaitaʻi ā tātou i tō tātou Atua, tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie taime nei. Nō reira, ei ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, e ʻōmua atu tō tāvini i tā tātou pure, e nā roto i te piʻoraʻa mai tō tātou upoʻo i raro. Te Atua tō mātou Fatu e te raʻi ra, Iehova. Māuruuru nō te mea ʻua hōroʻa mai ʻoe i teie taime nō māua Papi Willie, ʻia nehenehe ʻia tiʻaʻau te haʻapiʻiraʻa i teie hora nei. E nō reira, e tō mātou Atua, tē tuʻu atu nei māua, mātou pāʻatoʻa, te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei i te haʻapiʻiraʻa, teie haʻapiʻiraʻa i roto i tō ʻoe rima, nā ʻoe e arataʻi, nā roto i te rāveʻa a te Vārua Maitaʻi, e ʻia nehenehe te mau manaʻo, te mau parau, ʻaore rā, te mau parau atoʻa tē niniuhia mai, ʻia nehenehe ʻia arataʻihia e te Vārua Maitaʻi. Nō reira, i teie tā mātou pure, tō mātou Atua, haʻamaitaʻi mai te taʻatoʻaraʻa, te feiā e faʻaroʻo mai nei, e ʻia nehenehe tō ʻoe hinaʻaro ʻia faʻatupuhia e tō mātou Atua. Teie tā māua pure e ani atu nā roto i te iʻoa o Ietu, tō mātou Fatu here mau. ʻĀmene. Nō reira ʻoutou tē faʻaroʻo mai, tē mātaʻitaʻi mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa, teie te nūmera niuniu nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou. E 49 45 59 60. E tē hinaʻaro atoʻa nei māua Papi Willie i te faʻatae atoʻa i te tāpaʻo aroha i te feiā haʻapaʻo pitopito nō tā tātou pū, te reo o te tiʻaturiraʻa, e te feiā e tiʻaʻau nei i te vāhi nei, ʻia nehenehe te Vārua o te Atua ʻia pārahi mai i roto ia tātou. E faʻahaʻamanaʻoraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa, Papi Willie, i teie hepetoma i maʻiri ia tātou, te haʻapiʻiraʻa hitu. E hou rā tāua e tomo atu i roto i teie review-raʻa, Papi Willie, e faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou te tumu parau nō teie haʻapiʻiraʻa nō te tuhaʻa nei, te mau tau o te ʻutuāfare, e tei niʻa iho ia tātou i te haʻapiʻiraʻa hitu, e mau tāviri nō te hōʻēraʻa o te ʻutuāfare, e tē faʻahiti ra tā tātou ʻīrava tāmau i roto i te Ioane, te pene 17, te ʻīrava 21. ʻIa riro rātou atoʻa ei hōʻē mai iā ʻoe, e taʻu Metua, i roto iāʻu nei ra, e mai iāʻu hoʻi i roto iā ʻoe na, ʻia hōʻē atoʻa rātou roto iā tāua, e ʻia faʻaroʻo tō te ao ē nā ʻoe au i tono mai. E i muri mai, hiʻo mai na tātou i te parau nō te Metia i rōpū, I muri mai te reira, ʻia hōʻē nā roto i tōna aroha, i muri mai e vāvāhi te miʻimiʻi i te ʻutuāfare, i muri mai, tē nā ʻō ra te auraro, e ora i te aroha ia tātou, tā tātou ia haʻapiʻiraʻa hopeʻa, tē nā ʻō ra, e ora i te aroha ia tātou i fafau. Nō reira, Papi Willie, e toru manaʻo e vai nei i roto i teie haʻapiʻiraʻa nā tātou i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, te tāviri, te hōʻēraʻa, e ʻutuāfare. I roto i te Efetia i te pene 2, i tā tāua e rave pauroa mai te mau pāpaʻiraʻa i roto i teie haʻapiʻiraʻa, tē faʻahiti nei te ʻōmuaraʻa o teie pene 2, te nā ʻīrava e piti, tē nā ʻō ra paʻi te Efetia, Éphésiens chapitre 2, tē nā ʻō ra te pāpaʻiraʻa i te ʻīrava 1, ʻo ʻoutou tei faʻaorahia e te Atua, e ʻo tei pohe i te hara e te ʻino ra. ʻĪrava 2, ʻo tō ʻoutou ia haereʻa i mūtaʻa ihora, tā tō teie nei ao ra, tā te ariʻi mana o te reva nei te vārua e ʻohipa pūai i teie nei, i roto i te feiā faʻaroʻo ʻore ra. I muri mai, Papi Willie, e hiʻo mai tāua te ʻīrava 11 e te ʻīrava 12. Nō te aha? Nō te mea tē nā ʻō ra ē te ʻīrava 11, tē nā ʻō ra: ʻA haʻamanaʻo iho ʻoutou, e ʻētene ʻoutou i mūtaʻa iho, i te tino ra, i parauhia ʻo te peritome ʻore, e te feiā i parauhia ʻo te peritome tino, i ravehia e te rima nei, 12, e tē taʻa ʻē ra ʻoutou i te Metia i reira, e tē taʻata ʻē hoʻi i te ʻāmuiraʻa o ʻĪteraʻera ra, e te piri taʻa ʻore i te mau faufaʻa i parauhia mai ra, e te tiʻaturiraʻa ʻore, e ʻaore hoʻi e Atua i te ao nei. E nā ʻīrava hopeʻa i roto i te pene 2, Papi Willie, tē nā ʻō ra te ʻīrava 21. Hou rā tāua haere te ʻīrava 21, te hopeʻaraʻa o te ʻīrava 20 tē nā ʻō ra, ʻo te Metia iho te tihi rahi. E te 21, tē nā ʻō ra ē nōna te fare atoʻa i te ʻati maitaʻiraʻa iāna ra, i riro ai ei hiero moʻa nō te Fatu ra. E ʻua parau atoʻahia ʻoutou e ana ʻia riro ei pārahiraʻa nō te Atua i te Vārua. I roto i teie haʻapiʻiraʻa hitu i maʻiri aʻe nei, Papi Willie, tē faʻahiti ra tāua nā taʻo e toru, i haʻafaufaʻaraʻa i te haʻapiʻiraʻa, e faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, te tāviri, te hōʻēraʻa, ʻo te ʻutuāfare. ʻIa nehenehe paʻi teie nā taʻo e toru ʻia tūʻatiʻati maitaʻi, Papi Willie, te rāveʻa hōʻē roa, e ʻere ānei te Metia, ʻia nehenehe te hōʻē ʻutuāfare ʻia hōʻē i roto i tōna oraraʻa, Papi Willie. E, ʻoia, parau riʻi mātāmua, ʻia ora na i tā tātou fārerei faʻahou i te poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa hoʻi mai tātou i niʻa iho i tā tātou ʻīrava, ʻaore rā te manaʻo tumu nō te haʻapiʻiraʻa tāpati i maʻiri aʻe nei. Tē nā ʻō ra i roto i te tumu parau o te mau tāviri nō te hōʻēraʻa o te oraraʻa ʻutuāfare. Teie nei, e ui paʻi ia tātou ē, e aha paʻi te haʻapiʻiraʻa o te hepetoma i hōroʻahia mai ai, e i haʻapāpūraʻa ē, tei ia te Atua ra te mau tāviri hōʻē, te hōʻēraʻa o te ʻutuāfare, nō te mea i teie mahana, tē ʻitehia nei te mau fifi i roto i te ʻutuāfare, e hau atu iho ā rā i te ʻutuāfare teretetiano, ʻo tei haʻamau i tō rātou tiʻaturiraʻa i te Atua. I roto i te ʻīrava mātāmua tā tātou e tā ʻoe i taiʻo mai, nā ʻō ra paʻi ē, ʻo ʻoutou ʻo tei faʻaorahia e te Atua, ʻo tei pohe i te hara e te ʻino ra, e ʻo ʻoutou hoʻi i te haereʻa ihora, i mūtaʻa ihora, ʻo tō te ao nei, tā te ariʻi mana, e ʻo te reva nei, te vārua e ʻohipa pūai nei i teie nei i roto i te feiā faʻaroʻo ra. E aha mau te auraʻa o teie mau manaʻo tā te ʻāpōsetolo Pauro e faʻaʻite nei i roto i te mau mero o te ʻĒtārētia nō ʻEfetia. Tē Haʻapāpū ra ʻo Pauro i te fifi o tāna i ʻite ra, i roto i te oraraʻa o te mau mero o te ʻĒtārētia nō ʻEfetia. E ʻia hoʻi mai tātou i roto i te ʻīrava 11, nō te pāhonoraʻa i teie ʻīrava mātāmua tā tātou e ʻite i roto i te pene 2. I roto i te ʻīrava 11, tē nā ʻō ra, tēnā na e haʻamanaʻo iho na ʻoutou ē, e ʻētene ʻoutou i mūtaʻa iho ra, i te tino ra. E i parauhia i te peritome ʻore, i te feiā i parauhia ē, ʻo te peritome tino, i ravehia e te rima ra. Terā parau e haʻamanaʻo na ʻoutou ē, e ʻētene ʻoutou i mūtaʻa iho ra, ʻeiaha teie ʻētene ʻamu taʻata i te fenua Papua e tae roa mai i teie mahana. Terā rā ʻētene ʻite ʻore i te parau nā te Atua. E nehenehe paha tātou ʻia haere i te pureraʻa i terā hepetoma i muri iho i terā hepetoma. ʻAita roa rā tātou i māramarama e aha te tumu tātou i haere ai i te pureraʻa, e parauhia te reira faito taʻata ē, e mau ʻētene. E teie ia tā te ʻāpōsetolo Pauro e faʻahaʻamanaʻo ra i te mau mero o te ʻĒtārētia nō ʻEfetia. ʻEfetia. I mūtaʻa iho ra, ʻoia hoʻi ananahi ra. Nā reira tātou te parau. E ʻētene ʻoutou i mūtaʻa iho ra, i te tino i parauhia i te peritome ʻore, e te feiā i parauhia ʻo te peritome tino, i ravehia e te rima nei. E ʻere rā i te peritome pae vārua. Teie manaʻo, te auraʻa, ʻua niu-noa-hia tātou i niʻa iho i te faʻanahoraʻa a te taʻata, ʻeiaha rā i niʻa iho i tā te Atua. E i teie mahana e ʻere atu ra tātou i te ʻētene faʻahou, e feiā rā tātou ʻo tē ʻite i te parau mau mai roto mai te parau i pāpaʻihia, ʻo tā te ʻāpōsetolo ʻo Pauro hinaʻaro ra e paraparau i te mau taeaʻe, te mau tuahine e pārahi ra i roto i te ʻĒtārētia nō ʻEfetia. E ʻia hoʻi mai tātou i roto i te ʻīrava 20 nō terā ia pene. Tē nā ʻō ra, i patuhia i niʻa iho i te niu o te mau ʻāpōsetolo, e te mau perofeta, e ʻo Ietu Metia iho te tihi rahi. Tō tātou māramaramaraʻa i teie parau tā te Atua e hōroʻa mai nei ia tātou, ʻua patu tiʻa tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te Metia. Tei parauhia i ʻō nei ʻo te tihi rahi. E nā te reira mea e faʻataʻa ʻē i tō tātou oraraʻa i mūtaʻa iho ra, e tō tātou oraraʻa i teie mahana. I mūtaʻa iho ra, mai terā tātou, e au e mōrī matie noa, ʻaita e mōrī ʻuteʻute. E i teie rā mahana, tē ʻite ra tātou i teie mahana e fakatā te tahi mau vāhi tā tātou e haere, e pura mai te ʻuteʻute, tāpaʻo faʻaʻiteraʻa te reira ia tātou ē, ʻaita te Atua, ʻaore rā, ʻaita te Metia e ʻohipa ra i roto ia tātou, ʻia haere tātou nā te reira mau vāhi. E mea rahi roa te mau manaʻo mai te reira, te huru tā tātou e ʻite ra i roto i te haʻapiʻiraʻa i te hepetoma i maʻiri aʻe nei. ʻO tā tātou ia, e au ia faʻahoʻi te haʻamāuruuru i tō tātou Atua i te mea, ʻua hōroʻa mai ʻoia i te tahi mau haʻapāpūraʻa nō tātou ʻia peʻe tātou i te Atua. Māuruuru Papi Willie nō te review-raʻa o te haʻapiʻiraʻa hitu te hepetoma i maʻiri aʻe nei, e. E haere mai tāua i niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa vaʻu nō teie hepetoma, tē nā ʻō ra ē, ʻia riro mai ei metua. E i roto i te ʻīrava tumu nō te haʻapiʻiraʻa vaʻu ʻo tei faʻahiti i te Taramo 127, i te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra, inaha hoʻi te tamariʻi ra, e tuhaʻa ia nō ʻō ia Iehova ra, e tā te ʻōpū i fānau ra, e utuʻa ia. E ʻia taiʻo tāua i te ʻīrava, Papi Willie, e aha te mea ʻo tei faʻamanaʻo, e te tūraʻi i tō tātou manaʻo, i muri roa i te taime a topa ai tō tātou mau metua mātāmua i roto i te hara, ʻo Atamu rāua ʻo Eva. I parau ai te Atua ia Eva ē, rāua Atamu ē, e fānau ʻōrua te tama, ʻere, e ʻere rā i roto noa i te ʻoaʻoa, i roto atoʻa rā i te māuiui. E tē faʻahiti nei tā tātou haʻapiʻiraʻa, ʻua mātau-noa-hia na te hōʻē fānauraʻa i ʻore roa ai tātou i ʻite pinepine maitaʻi i te faufaʻa mau o te temeio tāna e faʻaʻite nei. ʻA haʻamanaʻo na, e aha te mea i tupu i roto i te ʻāʻau o Eva, i tōna tāpeʻaraʻa ia Taina, ʻaiū i tāna nau rima, e te mau tauiraʻa tāna i ora mai i roto i tōna tino, nā ʻāvae o te vahine hapū, te mau māuiui o te vahine fānau, i te hopeʻa ra, te ʻiteraʻa i teie nei ʻaiū, mai ia rāua ra hoʻi te huru, e ʻāreʻa rā, ʻaore roa ʻōna e tiʻaraʻa. Papi Willie, te tahi manaʻo tō ʻoe i niʻa iho paʻi i te mau parau paʻi tā te Atua i faʻahiti ia Atamu rāua Eva, i roto paʻi te tōraʻa mai teie tama, e tīaʻiraʻa e iva, Papi Willie, ʻia tae i taua taime ra, e fānau mai taua tama ra, e nā roto i te māuiui, e nā roto atoʻa rā i te ʻoaʻoa, Papi Willie, nō te mea, ʻia fānau mai, ʻia haere mai te tama i roto i te ao, e tupu te ʻoaʻoa i roto i te metua vahine e te metua tāne. Papi Willie. E, ʻoia, parau mau roa te reira. Nō te mea, ʻia haere mai tātou i roto i te ʻīrava tā te pāpaʻi Taramo e faʻahiti ra i ʻō nei, i roto i te Taramo 127 e te ʻīrava 3. Nā ʻō ra paʻi i ʻō nei ē, inaha hoʻi te tamariʻi ra, e tuhaʻa ia nō ʻō ia Iehova ra. Faʻaea tāua i ʻō nei, tāmata tāua i te hiʻo i te tahi mau manaʻo, e tururaʻa i te parau nei. Tātou i teie mahana, tē ora nei tātou e tā tātou mau tamariʻi. E taoʻa, te mau tamariʻi tē nā ʻō ra i ʻō nei ē, e tuhaʻa ia nō ʻō mai na, nō ʻō mai ia Iehova ra. E mai te peu ē tā tātou mau tamariʻi e tuhaʻa nō ʻō mai ia Iehova ra, ʻua, tei ia tātou ia te tiʻaʻauraʻa i te parau, e nehenehe ai te mau tamariʻi ʻia haere i te Atua ra. E nehenehe ai te mau tamariʻi ʻia ʻite i te haʻapiʻiraʻa faufaʻa rahi mai ʻō mai te Atua ra. I parau ai tā tātou ʻīrava i ʻō nei ē, te mau tamariʻi ra, e tuhaʻa ia nō ʻō mai ia Iehova ra, e tā te ʻōpū ra i fānau ra, e utuʻa ia. Te auraʻa, mai te peu ē te tamariʻi nō ʻō mai ia Iehova ra, ʻo tā tātou ia e haʻapaʻo maitaʻi, ʻaore rā, ʻo tā tātou ia e rave maitaʻi, nō te mea teie tama i roto i tō tātou rima, e ʻere nā tātou. E tuhaʻa rā te reira nō ʻō mai te Atua ra, ʻo tā te Atua i hōroʻa mai ia tātou. Teie nei, ei rāveʻa e nehenehe ai te mau tamariʻi ʻia ʻite i te parau, ʻaore rā, ʻia ʻite i te Atua nā mua roa, ʻia au ia i terā manaʻo tā Ietu e faʻahiti ra i roto i te puta Mataio, Mataio i te pene 6, e te ʻīrava 33 paha, mai te peu ʻoe atu e hape ra. Nā ʻō ra paʻi terā parau ē, e ʻimi na ʻoutou i te pātireia o te Atua, e mata na ʻoutou i te ʻimi i te pātireia o te Atua nā mua roa, e ʻāmui-atoʻa-hia mai taua mau maitaʻi ra ia ʻoutou. Nā roto i tō tātou ʻimiraʻa i te Atua nā mua roa, e faʻatae mai te Atua i te tahi tāpaʻo tautururaʻa ia tātou, ʻia nehenehe terā maitaʻi o tā ʻoe i ʻite mai roto mai te Atua, ʻia ʻōpere atu i roto i tā ʻoe mau tamariʻi. E tuhaʻa te reira nā tātou, tātou te feiā metua i teie mahana. ʻAita tā tātou e hopoiʻa, ʻaore rā, e utuʻa rahi, ʻia rave mai te peu ē, ʻaita tātou e rave i tā tātou tuhaʻa, nō te arataʻiraʻa i tā tātou mau tamariʻi i te Atua ra. Mai te peu ē, te reira tā tātou ʻohipa, ʻoia hoʻi, te tītōraʻa, ʻaore rā, te faʻaʻiteraʻa i te mau tamariʻi, i te mea mātāmua roa. Mai tā ʻoutou e ʻite mai ra i tō ʻoutou metua i teie mahana i roto i te oraraʻa, e te Atua, nā reira atoʻa ʻoutou i roto i tō ʻoutou oraraʻa. ʻAruʻa, ʻia faʻaruʻe mai ʻoutou i tō ʻoutou ʻutuāfare metua, e haere atu ai ʻoutou, e ora atu ai i roto i tō ʻoutou ʻutuāfare, ʻeiaha rā ʻia moʻehia ia ʻoutou ē, te Atua, tē nā mua roa i roto i tō ʻoutou oraraʻa. Māuruuru Papi Willie nō teie manaʻo nei. Tē faʻahiti atoʻa ra te parau nō Tara, te taime e ruhiruhi ai ʻo Tara e ʻo Aperahama, ʻaita e tama i fānau mai. ʻEre, ʻua parau rā te Atua ia Tara rāua ʻo Aperahama, e fānau ʻōrua i te tahi tama, ʻere, teie nei, tē vai ra terā mau rauraʻa o te mau ʻohipa o tē tupu i roto i te oraraʻa o te taʻata, Papi Willie, teie nei, ia Atamu rāua ʻo Eva, ʻua fānau mai tā rāua tama, ʻere, nā roto i te hōʻē faʻanahoraʻa tano mau, i ʻō nei, ʻua ruhiruhi ā ʻo Aperahama rāua ʻo Tara, e ʻaita te tama i fānau mai, Papi Willie. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe, nō te mea 70 o te matahiti, Tē parau nei te Atua ia rāua, e fānau mai tā ʻōrua tama. E aha paʻi tō ʻoe manaʻo, ʻia tae paʻi taua matahiti ra ruhiruhia, e parau mai te Atua e fānau te tahi tama tō ʻōrua. E aha te manaʻo tō ʻoe, Papi Willie? Tātou paʻi, tātou te taʻata nei i teie mahana. ʻEre, ʻua tae nei tātou i roto i terā, ʻeiaha i te faito e 90 matahiti. I raro mai ïa, i roto i te faito e 90 matahiti tō te hōʻē taʻata. E nehenehe tātou e parau ē, ʻaita te tupuraʻa o te pae tino e roaʻa mai ai te tamariʻi e haere faʻahou. ʻEre? Teie nei, ʻia hiʻo mai tātou i te ʻāʻamu nō Aperahama rāua ʻo Tara. ʻUa parau na te Atua ia rāua ē, tō ʻōrua huaʻai, e riro tō ʻōrua huaʻai mai te fetiʻa o te raʻi, e mai te one tātahi ra te rahi. ʻItehia paʻi te mea te reira parau te ʻatutu noa ra, ʻaita e rāveʻa e tae mai ai. E te taeraʻa mai te mau taime riʻi hopeʻa, e reira paha teie nau taʻata nei e manaʻo roa ai ē, eʻita paha e tupu te ʻohipa mai tā te Atua e parau, e reira te hāmaniraʻa i te manaʻo ē, e rāveʻa paʻi ʻia tupu te ʻohipa a te Atua i parau mai ia rāua toʻopiti atoʻa, e rave paʻi ē i te faʻanahoraʻa e tupu ai. ʻEiaha rā nā roto i tā te Atua faʻanahoraʻa, nā roto i tā te taʻata faʻanahoraʻa, ʻua ʻite tātou i te reira parau. I roto i te oraraʻa ʻāmui o Aperahama e tāna mau tāvini, i parau ai te vahine a Aperahama, ʻo Tara, e rāveʻa nō te faʻatupuraʻa i te parau a te Atua, ʻia nehenehe ʻo Aperahama ʻia haere atoʻa i te vahine tāvini. ʻEre? E nā roto i te reira faʻanahoraʻa, e tamariʻihia mai ē ʻo Aperahama, mai tā rāua i manaʻo ē, ʻo te reira te tamariʻi fafauhia mai. E ʻere, mea nā roto mai ia Tara. E te tahi tau taime i muri iho, i fānau mai ai teie tamaiti ʻo Itaata, Itaata, mai roto mai teie tau metua, i nehenehe ai te ʻōpuaraʻa a te Atua ʻia tupu, e noa atu ā paʻi ia te faito o te matahiti, te nuʻuraʻa i mua, i te mea rā ē nā te Atua teie ʻohipa i faʻanaho, e ʻaita ia tā te taʻata. Tā te taʻata rā, ʻo te hāmaniraʻa ia i te manaʻo, ʻua ʻite tātou i te reira ʻohipa, e hāmani i te manaʻo, e ai, e ʻua rūʻau, e te reira paʻi mau mea ʻere. Mai te peu ē, ʻaita te Atua i faʻaʻohipa atu ra i tōna mana, tāna i parau ia rāua e tamariʻihia ʻōrua, e ʻo ʻoe Aperahama e riro tō ʻoe huaʻai, mai te fetiʻa o te rahi, mai te one tātahi ra, e tāpaʻo faʻaʻite ia, ʻua parau te Atua e tupu iho ā. Noa atu ē, ʻaita i tupu i roto i te taime tā rāua i manaʻo, e tupu rā, nō te mea ʻo te Atua tei parau. E hiʻo mai na tāua te hiʻoraʻa mātāmua nō Atamu rāua ʻo Eva, te piti te hiʻoraʻa nō Tara, e te toru te hiʻoraʻa nō Hana. ʻEre? E te faʻaʻite ra tā tātou parau ē, tā tātou haʻapiʻiraʻa, tē nā ʻō ra, i muri aʻe i tōna pure-noa-raʻa ʻia hōroʻahia mai te hōʻē tama, i te roaraʻa o te tau ʻite-ʻore-hia, e ʻua tāpeʻa aʻera ʻo Hana i tāna rima ia Tamuera mā te parau ē, i pure hoʻi au i teie nei tamaiti, e ʻua hōroʻa mai Iehova i tāʻu i ani atu iāna, e tei pāpaʻihia i te Tamuera 1, pene 1, ʻīrava 27, Papi Willie, e toru teie nau hiʻoraʻa, e toru teie nau taʻahiraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, ʻo tē faʻaʻite ia tātou ē, te rauraʻa o te mau ʻohipa o te tupu i te oraraʻa o te hōʻē ʻutuāfare, ʻere, terā te mau ʻohipa o tē tupu mai, ʻia nehenehe tātou ʻia totonu, ʻia ʻāfaʻi tō tātou mata i niʻa iho i te Atua, Papi Willie, ʻere, mai tā te Atua i parau ia Atamu rāua ʻo Eva, e fānau tā ʻōrua tama, ʻere, fāʻī i te fenua, e haere mai i niʻa iho ia Tara, e ʻaita rāua i tiʻaturi i te taime mātāmua, ʻua tupu te hōʻata i roto ia Tara, e i muri mai i te hiʻoraʻa o Hana, te fānauraʻa mai o Tamuera, e ʻua rave ʻo Hana nā roto i te hōʻē huru faʻatura. Papi Willie. E mea Tamuera 1, pene 1, ʻīrava 27. ʻOia. Nā roto i te pure. E hiʻo roa tāua i te reira ʻīrava. Roto i Tamuera 1. Pene? Pene 1, pene 1, ʻīrava 27. ʻĪrava 27. Ok. Tamuera 1, pene 1, ʻīrava 27. Alors, i roto i te ʻīrava 27, tē taiʻo faʻahou ra tātou. Nā ʻō ra, i pure ra hoʻi au i teie nei tamaiti, e ʻua hōroʻa mai Iehova i tāʻu i ani atu iāna ra. Ā, ʻia hiʻo mai tātou i ʻō nei i teie parau. E parau teie, e faʻaketa ia hōʻē ā tupuraʻa, e te parau tā te Atua i parau ia Aperahama rāua ʻo Tara. Rē, i roto i teie manaʻo nei, ʻua pinepine roa ʻo teie māmā nei i te ani i te Atua ʻia hōroʻa mai paʻi te tahi tamaiti nāna. Nō te mea i roto i te anotau o te Faufaʻa Tahito, e te mau māmā, ʻaore rā te mau tamāhine faʻaea tāne, faʻaea, ʻo tē ʻore e hōroʻa mai te tama, e ʻere atoʻa te mea hiʻoraʻa maitaʻi. E ʻere paʻi te hiʻoraʻa maitaʻi nō rātou. Teie nei, tē vai ra te tahi mau mumeraʻa manaʻo, mau parau e nā rāpaeauhia. Nō teie mea vahine nei, ʻo Hana tōna iʻoa. Tē vai atoʻa ra te māuiui atoʻa i roto iāna. ʻAita tātou i ʻite maitaʻi e aha rā paʻi te tau, ʻaore rā te taime i hōroʻahia mai ai teie tamaiti nā rāua. Terā rā, i roto i tōna manaʻonaʻoraʻa, nō te mea tē fānau ra te tahi mau vahine ʻia au i te hiʻoraʻa tā Hana e hiʻo ra. Tē noaʻa ra tā rātou tamariʻi, ʻo rāua nei, ʻaita roa ia hōʻē tamariʻi i hōroʻahia mai. Terā rā, ʻua parau paʻi te Atua, ʻere? E te parau ra te Atua, i tae ra i te tau mau ra, ʻua fānau mai ʻo Tamuera, e te fānauraʻa mai o Tamuera, e tamariʻi hōroʻahia mai teie te Atua i roto i te rima o teie nā metua nei. E mai te peu e nā te Atua i hōroʻa mai teie tamariʻi i roto i te rima o nā metua, e au ia nā metua ʻia haʻamāuruuru, ʻia haʻamāuruuru i te Atua, ʻaore rā, ʻia faʻanaho i te tahi faʻanahoraʻa mai tā te Atua e hinaʻaro ra ʻia faʻanahohia nō te tamaiti. E pūpū te tama nō te Atua, ā? Voilà, e. Terā te tahi hiʻoraʻa, mau hoa here, teie nei te hiʻoraʻa hopeʻa, ʻoia hoʻi, tē nā ʻō ra, e aha te au ʻia parau i te temeio i roto i te ʻāʻau o Maria. E pōtiʻi noa nei ʻia hoʻi ʻa horomiri noa ai i tāna tamaiti, e te tamaiti a te Atua, mā te ʻāmui noa te manaʻo ʻumere e te mataʻu. Teie nei, Papi Willie, tē nā ʻō ra, ʻāreʻa rā, ʻaita roa te mau taʻata atoʻa e fānaʻo nei, e amo nei i te mau hopoiʻa a te mau metua, nō reira i teie poʻipoʻi nei, nuʻu tā tātou haʻapiʻiraʻa Papi Willie i mua i roto i te mau metua, e ʻaore ana e tamariʻi. Tē faʻahiti nei tā tātou ʻīrava te Tenete i te pene 18, ʻīrava 11, Tenete i te pene 18, ʻīrava 11, Genèse chapitre 18, au verset 11. E tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa a Papi Willie tā tātou ʻīrava, ʻua ruhiruhihia Aperahama rāua ʻo Tara, e rave rahi aʻera tō rāua matahiti, e te tau e tamariʻihia ai, e ʻua tamariʻihia ai, ʻua mai ra ia Tara. E aha te tahi tua manaʻo tō ʻoe Papi Willie, nō te mea, mai tā te haʻapiʻiraʻa e faʻahiti nei, e haʻamaitaʻiraʻa te mau tamariʻi, ʻere ānei? ʻIa nehenehe paʻi te haʻamaitaʻi ʻia tupu mai Papi Willie, e au tātou ʻia haere i roto i te Itaia i te pene 40, Itaia i te pene 40, ʻīrava, nā, Itaia te pene 8 nā mua. Itaia pene 8, Ésaïe chapitre 8, au verset 18. ʻIa nehenehe tātou ʻia māramarama maitaʻi te parau nō te mau maitaʻi tā te Atua i hōroʻa mai. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 18, inaha 8. E te mau tamariʻi tā Iehova i hōmai nāʻu ra, ei tāpaʻo, e ei māreiraʻa, ei māreiraʻa. Māreiraʻa i ʻĪteraʻera nei, nā Iehova Tāpaota ʻo tē pārahi i te mouʻa ʻo Tiona ra. Papi Willie, e aha te manaʻo tō ʻoe nō niʻa iho i teie haʻapāpūraʻa tā te perofeta Itaia, nō niʻa iho te parau nō teie maitaʻi nā roto i te tama, ʻo tei hōroʻahia mai te Atua? ʻIa haere mai tātou i ʻō nei, roto i te manaʻo nei, roto paʻi i te ʻīrava 18, tē nā ʻō ra paʻi, inaha 8, e te mau tamariʻi tā Iehova i hōmai nōʻu ra, ei tāpaʻo ia, ei māreiraʻa i ʻĪteraʻera nei, e nā Iehova Tāpaota ra, tei pārahi i niʻa iho i te mouʻa ra i Tiona. Tā tātou mau tamariʻi, mai tā māua hoʻi i faʻahiti nei ia tātou i te ʻōmuaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi nei. Te mau tamariʻi tā tātou e fānaʻo nei i teie mahana, ʻeiaha e moʻehia ia tātou ē, e ʻere te reira i te tamariʻi noa mai terā, mea nā roto noa i te parau nō te fānauraʻa pae tino i noaʻa mai ai teie mau tamariʻi. ʻIa au i te mau manaʻo tā te perofeta Itaia e hōroʻa mai ra ia tātou, e tāpaʻo teie, ei māreiraʻa i ʻĪteraʻera nei, e nā Iehova Tāpaota ʻo tei pārahi i niʻa iho i te mouʻa ra i Tiona i hōroʻa mai teie faufaʻa nā tātou. E mai te peu e te Atua te Fatu i tā tātou mau tamariʻi, mai tāʻu hoʻi e parau nei ia tātou ē, tei ia tātou ra te tiʻaʻauraʻa, te oraraʻa maitaʻi o tō mau tamariʻi. Nō te aha? Nō te mea mai te peu e hiʻo tātou i roto i te oraraʻa i teie mahana, tē riro nei te oraraʻa o te mau tamariʻi e ʻaita i haʻapiʻihia i te oraraʻa i te parau nā te Atua. Mea fifi roa teie parau. E te taʻatoʻaraʻa o te mau tamariʻi e ʻitehia nei i teie mahana, maoti rā, ʻaita te parau nā te Atua i haʻapiʻihia i teie mau tamariʻi. ʻAore rā, ʻaita atoʻa paha ia te mau tamariʻi i tāmau i te mau haʻapiʻiraʻa, mai te peu ē tē haere ra rātou i te pureraʻa, tē ʻite ra tātou i te tahi mau faʻaroʻo, e te mau tamariʻi ʻia haere mai i te pureraʻa nā mua, e te pureraʻa rahi e haʻamata ai, e ʻāfaʻi mai rātou i tā rātou Pīpīria i roto i tō rātou rima. Te feiā paʻari rā, mea fifi roa ʻoe mātaʻitaʻi i te feiā paʻari i haere mai e te Pīpīria i roto i tō rātou rima. Nā hea ia nehenehe ai teie mau tamariʻi ʻia mātau i te Atua mai te peu ē, ʻaita rātou e haʻamātauhia i te taiʻo i te parau nā te Atua, mai roto mai i te parau nā te Atua. E tā tātou ia e ʻite ra i roto i teie taime, e teie manaʻo tā te perofeta Itaia e faʻahaʻamanaʻo mai nei ia tātou, i te nā ʻōraʻa ē, ʻo Iehova Tāpaota ʻo tei pārahi i niʻa iho i te mouʻa i Tiona, ʻoia te Fatu o teie mau tamariʻi, ʻo tei hōroʻahia mai roto i tō tātou rima, e tā tātou ʻohipa ra maoti rā, ʻo te faʻanahoraʻa ia i te parau nō tō rātou oraraʻa, rātou e te Atua. Māuruuru Papi Willie. I roto i teie nuʻuraʻa o tā te manaʻo o teie haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, Papi Willie, e mea faufaʻa roa te fānauraʻa mau o te tama, e au atoʻa ra tātou ʻia rave teie hopoiʻa maitaʻi, e tiʻaʻau maitaʻi i roto i te oraraʻa o te ʻutuāfare, Papi Willie, ʻia nehenehe te metua ʻia auraro, ʻia haʻapaʻo, e ʻia haʻapiʻi i tāna tama. E tē faʻaʻite nei ʻo te perofeta Itaia i roto i te pene 40, ʻīrava 11, Isaïe chapitre 40, verset 11. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa o te ʻīrava 11, e faʻaʻamu ʻoia i tāna nana mai te tīaʻi māmoe ra, e haʻaputu ʻoia i te mau fānau ariʻi i roto i tāna rima, e i roto rātou i tāna ʻōuma ʻia hōpoi, e arataʻi riʻi maitaʻi ʻoia i te mau maiʻa o te pīnia ra. Tē taʻa ra ia tāua, Papi Willie, i roto i te hopoiʻa e au te metua ʻia rave, faʻaauhia ʻōna i ʻō nei i te tīaʻi māmoe, eʻita te metua e au ʻia ʻite e haʻapaʻo i tāna tama, mai tā tātou e ʻite nei i teie mahana, ʻori haere noa te mau tamariʻi nā roto i te porōmu, te pō, ʻaore, ʻaita te metua e rave faʻahou tāna hopoiʻa nō te tiʻaʻauraʻa, e nō te haʻapaʻo maitaʻiraʻa i te tama i roto i te oraraʻa ʻutuāfare. Tē faʻaarahia mai ra Papi Willie, e Niniu tā tāua. Alo? Alo, ʻia ora na. Ei, ʻia ora na taeaʻe. Māuruuru i te mau vāhi tā ʻoe e tātara ra. Te reira te manaʻo tāʻu e feruri ra. Te fifi o te mau tamariʻi e vai ra i teie mahana. Nehenehe ʻia parau e te rahiraʻa, nō roto ia i terā mau ʻutuāfare ʻo tei parari. ʻUa faʻaruʻe te tāne i tāna vahine, ʻua faʻaruʻe te vahine i tāna tāne. E nehenehe riro atu ra te mau tamariʻi, e mau tamariʻi ʻōtare. Manaʻo nei ʻo te vāhi ʻaita i māramarama maitaʻihia e te tāne, e te vahine i fānau mai rāua i te tamariʻi. Terā ia tā ʻoe e tāmata ra i te parau ē, tamariʻi, nā te Atua te reira e hōroʻa mai. Mai te peu paʻi e māramarama pauroa tātou mai tā ʻoe e parau ra, nā te Atua e hōroʻa mai. ʻIa tae paʻi i te taime e taʻoto ai te tāne i tāna vahine. Tē ani na rānei rāua i te Atua e hinaʻaro rāua hōʻē tamariʻi? Foʻi e pāhono i terā vāhi. Mai te peu ē, mea ani te tāne e te vahine i te Atua i te tamariʻi, ʻia tae anaʻe mai terā tamariʻi i tō rāua ʻutuāfare, tō rāua feruriraʻa i niʻa i te tamariʻi ra, mea hōroʻahia mai e te Atua. E ʻere nā rāua, mea hōroʻahia mai. ʻIa tae i te taime e fifi ai tō rāua oraraʻa. ʻAita rāua e nehenehe e faʻaruʻe i teie tamariʻi. Tē nehenehe riro atu ra te tamariʻi, ei tamariʻi ʻōtare. ʻUa haru paʻi e hōhoʻa paha terā nō te mau taʻata ē, mea taʻoto nā mua ʻia fānau mai, ʻaita e feruri atu e nāhea rā. ʻIa au i te manaʻo o te Pīpīria ra, ʻere ia Miteria. Mea ani te Atua i te tamariʻi. E ani rā i te Atua i te tamariʻi, terā taime ʻua ineine i te fāriʻi atu i te tamariʻi. Nehenehe parau ē, nehenehe paʻi atu i te tahi toma hānere, i niʻa paʻi i te 90 toma hānere. Teie e ravehia nei. ʻIa tae mai i reira i te māmā e parau atu ai ē, ʻua hapū vau. Hē. Nō fānau tōna hia atu ra te tahi, pēnei te vera te parau, ʻaita matahiti, tē faʻahou atu te tahi nā muri atu nei. E ʻaruʻa ana, tāfifi atu ai te oraraʻa. Te feiā riʻiriʻi, ʻaita tō rātou pereʻoʻo, tē faʻaitoitohia ra hoʻi, tē faʻaitoito ra te Pīpīria ē, e ʻāfaʻi te tamariʻi i te Atua. ʻAita e fauraʻo, ʻaita e mea, terā te mau fifi e ʻitehia ra i teie mahana. E nehenehe tātou e parau ē, mea fānaʻo ia te feiā, e tāpati tā rātou i te hitu te mau mahana atoʻa. Terā te auraʻa feiā haere pure rātou, e te feiā haere pure ia, nā rātou teie nei e hōroʻa i te hōhoʻa i mua i te feiā ʻaita te māramarama ia rātou. E nei, nā tātou paʻi e feruri. Te feiā māramarama. Tē nā reira ra rātou. Terā te vāhi e peʻapeʻa. Mea maitaʻi ia te feiā e faʻaroʻo nei, paʻi te tahi roa te feiā e faʻaroʻo nei te rātio LVDR. E mahana e hitu iho. Mea iti roa te feiā nō rāpae. Nō te reira, il faut e paraparau maitaʻi teie nei. Teie uʻi ʻāpī haere mai nei. Il faut e parau ia rātou, nā mua ʻoutou hinaʻaro ai te hōʻē tāne, te hōʻē vahine. Il faut ʻoutou e faʻanaho i te faʻanahoraʻa, ʻia ʻite ʻoe ʻo vai rā tā ʻoe e rave mai roto i te oraraʻa, e a muri noa atu nō te mea te faʻaipoiporaʻa, mea haere roa i te hopeʻa o te oraraʻa. E pohe te tahi roto i tō te tahi rima, e te tahi roto i tō te tahi rima. I hepetoma ra nei, ʻua tāvana atu i te parau nō Hōtea. Noa atu e aha te fifi tā Hōtea i tāfifi, e te Atua te parau nei haere atu. Teie mahana, ʻia ui na tātou i te taʻata i terā rēni. Haere atu. Nā ʻoe hoʻi unta. Nō te aha? ʻAita tātou i te mau te hapa, ʻaita tātou e feruri e mea nāhea paʻi te ʻohipa i te tupuraʻa. Nō te reira, te parau tāviri parau ra e, feiā paʻi e haere i te pure, tē māramarama rānei rātou te mea tā rātou e ʻoe ra. Teie nei, te parau tāviri e ʻoe i teie nei ē, te feiā, ʻua māramarama rātou. ʻAita rātou e haere noa ra i te pure, tē vai noa ra terā fifi ia rātou. Te parau nei ʻoe i teie nei, te tautauraʻa o te oraraʻa mure ʻore, mea ʻōhie roa, e faʻariro i te oraraʻa o Ietu, ʻo tō ʻoe ia oraraʻa i raro nei. Terā ia tā Pauro e parau ra i te reo farāni ē, Christ est ma vie. Terā te auraʻa, ʻo Ietu, tōʻu ia oraraʻa. Tāna i ora mai, tāʻu ia e ora ra. E ʻere te riroraʻa e pipi nā Ietu, te hōʻē noa māramaramaraʻa i te pae feruriraʻa, connaissance intellectuelle. Teie nei, i roto i te mau paraparau tāʻu e paraparau, tē tātara ra i te parau tā te Pīpīria e parau ra. Te manaʻo nei, ouais, il faut paraparau i teie nei, i niʻa i te mau fifi e tupu ra, e mea nāhea tā te Pīpīria tātara ra. ʻEiaha tātara noa i tā te Pīpīria, fāraʻa e paraparau. Te mau fifi e vai ra, ʻia ʻite ia te taʻata ē, ʻae, ʻo Iehova. Vaiiho nei, nā mua ʻoe e ʻorometua, e pae tamariʻi tā. ʻAita hōʻē noa e taʻa i ani i te Atua. E hōroʻa mai hōʻē tamariʻi. Mea ʻua tae rāua i niʻa i terā faito, e ʻimi ai i te hōʻē hoa nō, e ʻia ʻite ia tō hoa, e faʻanaho ai te hōʻē ʻutuāfare, parauhia paʻi e famille. E te parau ra te Pīpīria, e te parau ra te mau feiā ʻaivana o te Pīpīria, e 325 taime te pāpaʻiraʻahia tā parau e famille i roto i te Pīpīria. Tāpaʻo ia i mua i te aro o te Atua, mea faufaʻa rahi roa te famille. Teie nei, vaiiho nei, tāʻu i hepohepo i tōʻu oraraʻa, ʻua ʻimi au i te hōʻē vahine, ʻia nehenehe vau ʻia faʻatiʻa mai i te hōʻē famille, ʻia nehenehe vau ʻia ʻite e aha te oraraʻa o terā mea e famille, e faʻaau ai tāʻu e rave ra i teie mahana e tā tōʻu mau metua i rave mai. E ʻia ʻite ē, ʻua maitaʻi aʻe ānei au ia rātou, ʻaore rā ʻaita. I te ʻaita vau i maitaʻi ia rātou ra. Mea peʻapeʻa ia. Māuruuru, māuruuru nō te mau manaʻo, mea maitaʻi ia nō, ʻia feruri maitaʻi ia. Teie nei, te parau ra nō te tamariʻi, ʻaita i roaʻa hia au te feruri, nō te mea ʻaita atoʻa e māramarama mai te parau a te Atua. I teie mahana te parau nei au ē, ʻia au i tāʻu hiʻoraʻa, i ʻō te fifi. I ʻō te fifi. Teie nei, auaʻe tōʻu fānauraʻa mai te tamariʻi, i muri i reira tōʻu ʻiteraʻa ē, tē vai ra terā mau parau i te Pīpīria, mea nā reira ʻoe i haʻapaʻo mai i tāʻu parau tamariʻi, ʻimi i te mau rāveʻa nō rātou, ʻaita e parau ra ē, tē nā reira rā ʻoe e manuia ʻoe 100 i niʻa i te 100. Tē vai ra hoʻi te mea tā te Pīpīria e parau ra ē, tariʻa tōna, e faʻaroʻo ia. ʻAita tōna e tariʻa, ʻite hoʻi e faʻaroʻo. Tē vai ra hoʻi te mau tamariʻi, ʻite hoʻi rātou e faʻaroʻo, e ʻia tātara noa atu ā ʻōrua i te haʻapiʻiraʻa tāpati i te hepetoma tātou, e ʻite ʻōrua ē, te parauhia ra ē, ʻeiaha te mau metua faʻahepohepo i tō rātou feruriraʻa, mai te peu ē ʻua haʻapiʻi rātou i tā rātou mau tamariʻi, e ʻua tauʻahia tō rātou matahiti i te faito, tē faʻaroʻo ʻore mai ra rātou i te metua. Nā rātou te reira hopoiʻa e ʻamu atu. Mea i au rā te metua i rave i tāna tuhaʻa, i au mai tā te Pīpīria e parau ra ē, ʻia faʻaea ʻoe i te tāne e te vahine, tu veux construire une famille. Et la famille, c'est voulu par Dieu. Il faut ʻoe e rave i te reira, e tae roa atu i tōna hopeʻa. E te hiʻoraʻa tā te tamariʻi i te metua. Haʻapoto mai te manaʻo tā. ʻAita, mea maitaʻi te mau parau, e haʻapoto. E, teie nei, mea rahi te mau parau, e ʻo ia parauhia te haʻapiʻiraʻa. Teie nei, ʻaita tā te parau atu. Mea paʻi hoʻi tā te parau atu, ʻeiaha nā ʻōrua noa e parau mai. Faʻaroʻo atoʻa mai paʻi tō ʻōrua tariʻa. Nō mea te parau atu nei, tō e toa ra hoʻi te ʻōrua, e puta atoʻa nei te parau. Terā te mau hoa here, mea rahi te mau parau o tē nehenehe e faʻahiti i roto i te haʻapiʻiraʻa, Papi Willie, i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi nei, tē faʻahiti ra te manaʻo ē ʻāreʻa rā nō te hōʻē tumu ʻite-ʻore-hia, ʻaita te taʻatoʻaraʻa e tamariʻi tā rātou i haʻamaitaʻihia, tē hiaʻai nei te tahi pae, e tē pure nei ʻia noaʻa mai te hōʻē ʻutuāfare. E tē pāhono nei te Atua i tā rātou mau aniraʻa, e te tahi mau taime mai te temeio ra, mai te parau o Tara. ʻEre, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō te poʻipoʻi nei, mea rahi te mau manaʻo, eʻita tātou e pūʻohu pauroa i teie mau manaʻo mai tei faʻahitihia tei pāpā i rāveʻa nei, e au rā tātou ʻia tiʻaʻau maitaʻi i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te roaraʻa o te hepetoma. Nō reira, tē faʻahiti nei ʻo Pauro i te Torinetia 2, pene 12, Papi Willie, te parau paʻi nō te hopoiʻa paʻi a te hōʻē metua, ʻia nehenehe ʻoia ʻia tiʻaʻau maitaʻi i te parau o te oraraʻa o te ʻutuāfare, e te parau nō te tama. E tē faʻahiti ra te ʻīrava 14, te Torinetia 2, pene 12, te ʻīrava 14. 2 Corinthiens chapitre 12, verset 14. Tē nā ʻō ra, inaha, ʻO te toru teie o tōʻu ineineraʻa e haere atu iā ʻoutou na, e ʻore ā vau e faʻateimaha iā ʻoutou, e ʻaore hoʻi au i tītau i tā ʻoutou. ʻO ʻoutou rā tāʻu i tītau, e ʻore hoʻi te tamariʻi e haʻaputu i te taoʻa nā te metua, ʻo te metua rā e haʻaputu nā te tamariʻi. Teie te tahi haʻapiʻiraʻa Papi Willie tā te ʻāpōsetolo Paulo e te hinaʻaro nei i te faʻaʻite iā tātou, e au tātou ʻia haʻapiʻi nā roto i te haʻapiʻiraʻa, e au iā tātou ʻia tiʻaʻau mai te vai ra te mau taʻahiraʻa. ʻEre, i roto i tō tātou oraraʻa, ʻeiaha paʻi tātou ʻia nane noa i roto i tō tātou oraraʻa. Papi Willie, i te manaʻo tō ʻoe nō niʻa iho i te faʻahitiraʻa a Paulo. E faʻakite paʻi i roto i teie ʻīrava hopeʻa tā ʻoe i taiʻo mai nei, nā paʻi e, nā ʻō ra, e ʻere paʻi nā te metua, e ʻere nā te tamariʻi e haʻaputu i te faufaʻa nā te metua. ʻEre, nā te metua rā e hōroʻa te reira mea ʻo tei roaʻa mai iāna nā te tamariʻi. E aha ia tōna auraʻa, mai teie hoʻi ia, mai tā te pāpā i paraparau mai nei, e tā tāua atoʻa i faʻahiti nā mua aʻe, ʻua riro te metua i tiʻaʻauraʻa i te mau tamariʻi. E nā roto i tō te metua tiʻaʻauraʻa i te oraraʻa o te mau tamariʻi, mai tō rātou ʻaruʻaruraʻa mai e tae roa atu i roto i te fāito matahiti, e au ai rātou ʻia hāmani i tō rātou ʻutuāfare, i roto i te reira roaraʻa, te mau tamariʻi, ʻo tei haʻapiʻihia i te ora, i te oraraʻa e te Atua, eʻita rātou e, i tae noa mai tō rātou paʻariraʻa, e faʻatipuʻutia i tō rātou manaʻo. Nō te mea, te mea tā rātou i haʻapiʻihia, ʻo te mea ia tā rātou e tāpeʻa mai. E te reira te mea faufaʻa rahi i roto i tō tātou oraraʻa, oraraʻa ʻutuāfare tā tātou e au i ʻite, ʻia au hoʻi paʻi e te manaʻo tā Paulo e faʻahiti nei ʻōna i roto i Torinetia 2, pene 12, e te ʻīrava 14. Tē faʻahaʻamanaʻo mai ra te ʻāpōsetolo Paulo iā tātou ē, nā te metua e tiʻaʻau i te oraraʻa o te mau tamariʻi, te taime tē faʻaea ra te mau tamariʻi i pīhaʻi iho i te metua. ʻIa tae noa ra i te taime e faʻaruʻe mai ai te mau tamariʻi i te oraraʻa o te metua, ʻa ora atu ai i roto i tōna oraraʻa, eʻita ʻōna e nehenehe e haere ʻē, nō te mea, ʻua vai terā haʻapiʻiraʻa i haʻapiʻihia i roto iāna, maoti rā ʻo te peʻeraʻa ia i te Atua i terā mahana, i muri iho i terā mahana. Te mau tamariʻi rā, e fifi ra i teie mahana, i roto i tōʻu hiʻoraʻa, ʻaita vau e faʻahapa ra i te mau metua. I roto rā i tōʻu hiʻoraʻa, tē ʻitehia nei te mau tamariʻi i tō rātou ʻāpīraʻa tei niʻa i te purōmu i teie mahana, ʻere? I ʻō aʻe noa i ʻō mātou ʻere faʻaʻite ʻoe i te reira mau tamariʻi i ʻō riha noa i te purōmu. ʻAita vau e parau ra e tamāroa ana, tamāhine atoʻa ra. Tamāhine, tō rātou tiʻaraʻa i teie mahana, tei roto i te ʻutuāfare. E mai te peu ē, tē vai ra te tahi manaʻo o te nehenehe tauturu ia i te mau metua, maoti rā e hoʻi i niʻa iho i te parau nā te Atua, e nā te Atua e hōroʻa mai ra te mau haʻapiʻiraʻa i roto i te mau tamariʻi. Teie nei, e rave mai ā tāua i te tahi hiʻoraʻa, e te faʻahitiraʻa, te Tenete, te pene 30 i te ʻīrava 1, Genèse chapitre 30, verset 1. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa o te ʻīrava ē, ʻite aʻera Rahera ē, e ʻaita āna e tamariʻi iā Iatopa, e ʻua feʻi atura Rahera i tāna tuʻana, e ʻua parau atura iā Iatopa, hō mai i te tamariʻi nāʻu, ʻa pohe e au. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe nō niʻa iho i Papi Willie, i niʻa iho i te hiʻoraʻa tei hōroʻahia mai i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, nō te mea, ʻia au te manaʻo o tei hōroʻahia mai, ʻua rau te mau hiʻoraʻa o tei hōroʻahia mai i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, ʻia nehenehe, nā roto i te paieti rahi, i roto i tā rātou aniraʻa i mua i te terōno o te Atua, ʻo te hōʻē ia māmūraʻa māniania ʻore o te pāhonoraʻa, i te mau taime atoʻa i ʻite ai rātou ē, tō rātou mau hoa, ʻia faʻahanahana i te Atua, nō tō rātou haʻapūraʻa i te fānauraʻa mai tā rātou ʻaiū, rahi atu ā i te reira, i te faʻahohonuraʻa o tō rātou māuiui, ʻa ʻite noa ai rātou ē, ʻua vai, ʻaore noa tō rātou ʻōfaʻaraʻa, Papi Willie. Te manaʻo tō ʻoe nō te mea, tē nā ʻō ra paʻi te manaʻo hopeʻa, e tae noa atu i te mau uiraʻa hapa ʻore mai. E hia tā ʻoe mau tamariʻi i roto i tō tātou oraraʻa, Papi Willie, mai tā te haʻapiʻiraʻa e faʻaʻite mai nei ia tātou ē, ʻia hinaʻaro tātou i te tama, e mai te manaʻo o tei hōroʻahia mai ʻāruʻera, tē ani ra ānei tātou i te Atua nō te hāmani i te tamariʻi, ʻere? Nō te mea, tē faʻahiti ra te perofeta Itaia i rāua nei, ʻua riro te tama ei taoʻa hōroʻa nō ʻō mai i te Atua ra. ʻOia. Teie nei, e ui ia tāua i te tahi uiraʻa taʻa ʻē. E te mau taʻata ʻo tei ʻore e ʻite i te Atua. Tē ani ra rānei rātou i te Atua ē, teie tamariʻi tā ʻoe e hōroʻa mai ra, i roto i tō māua ʻāpitiraʻa, e pūpū atu māua i teie tamariʻi i roto i tō ʻoe rima. Teie manaʻo tā ʻoe e faʻahiti ra, e manaʻo ia nō te mau taʻata ʻo tei ʻite, ʻo tei māramarama i te peʻeraʻa, ʻaore rā, te tereraʻa maitaʻi tā te Atua e hōroʻa mai ra i roto ia tātou, tā tātou ia faʻahoʻi ra i mua i te aro o te Metua, o te tamariʻi. Nō te mea, ʻeiaha ia moʻehia ia tātou ē, te mau tamariʻi, e tuhaʻa te reira nō ʻō mai i te Atua ra. E mai te peu e tuhaʻa te reira nō ʻō mai i te Atua ra, mai tā tāua hoʻi e faʻahiti nei i nā ʻō nei, tā tātou tuhaʻa, nō te reira, te faʻaʻiteraʻa ia i te Atua, ʻia ʻite te mau tamariʻi i te Atua. Terā, pūʻohu paʻi tātou i roto i te manaʻo ē, te Atua, ʻia ora te Atua i roto i te oraraʻa o te mau tamariʻi. Mai te peu ē ʻaita, eʻita te mau tamariʻi e tāuʻahia. Tē vai nei terā mau ʻutuāfare i teie mahana, ʻaita atoʻa te mau metua e tāuʻa mai ra i te mau tamariʻi, e inoʻa ʻoa te ʻohipa, e haere atu, pauroa te reira mau ʻohipa, tē hiʻo mai ra te mau tamariʻi i roto i te oraraʻa e orahia ra e te mau metua. Mai te peu ē, e inoʻa ʻoa te mau metua. ʻA taua taime, e inoʻa ʻoa atoʻa te mau tamariʻi i tō rātou naʻinaʻiraʻa. ʻEre? I roto i te reira vairaʻa, tei hea te Atua i roto i te reira vairaʻa? E mai te peu e tāmau noa tātou i te haʻamori i te Atua, ʻaita atoʻa rā tātou e, ʻo vai tā tātou e haʻamori ra, terā faʻanahoraʻa taʻa ʻore tā ʻoe e rave ra i roto i tō ʻoe oraraʻa, nō tā ʻoe mau tamariʻi, ʻo te reira atoʻa ia te oraraʻa tā ʻoe e ora ra i mua i te nūnaʻa i teie mahana. Teie nei, te tahi atu ā hiʻoraʻa mai tā tātou, tā tāua i faʻahiti i te ʻōmuaraʻa o teie haʻapiʻiraʻa, Papi Willie, te parau nō Eritana, ʻāti Revi teie, e nā vahine toʻopiti nāna i te haʻamoriraʻa i te Atua i Tiro, e tē faʻahiti ra te pāpaʻiraʻa i te Tāmuera 1, pene 1, i te ʻīrava 1, tae atu i te ʻīrava 8, Papi Willie, te huru paʻi o Hana, ʻaita tāna tama. ʻEre, ʻua rave ʻo Hana te tahi faʻanahoraʻa, ʻia au te hinaʻaro o te Atua, nō te mea ʻua ʻite ʻo Hana ē, e pāhono mai te Atua i tāna pure. Papi Willie. Nō te tuatiraʻa paʻi te reira manaʻo paʻi i roto i te faʻaketa atoʻa ia, ʻaita atoʻa i taʻa ʻē roa atu, i roto i te oraraʻa e orahia ra e Aperahama i te taime, e nā mua aʻe ʻoia ʻa fānau mai ai te tamariʻi, ʻere? Tē vai ra te tahi pereraʻa, e i faʻatupuraʻa i te parau a te Atua, ʻeiaha rā i te faʻatupuraʻa i te hinaʻaro o te Atua. Mai te peu ē, e faʻatupu te taʻata i te parau tā te Atua e parau mai, tē manaʻo ra ia te taʻata ē, e parau mau, ʻaore rā e ʻohipa pāpū teie tā tātou, tā te oraraʻa ʻutuāfare paʻi e rave ra. Nō te mea, tē faʻatupu ra te oraraʻa ʻutuāfare i te mea tā te Atua e parau mai. E ʻere rā mai te reira tā te Atua e manaʻo ra. Te manaʻo tā te Atua e manaʻo ra, mai roto i te oraraʻa o Eritana e tāna vahine, maoti rā, i te oraraʻa ia, i roto i te parau fafau tā te Atua e fafau mai i teie ʻutuāfare, e mai te peu e tamariʻihia teie ʻutuāfare nei, e ʻere ia mea nā roto i te pereraʻa e haere atu ia mea ra, ʻaore rā ia mea ra, e noaʻa mai ai te tamariʻi, mea nā roto rā i tō te Atua here i teie ʻutuāfare nei, e ʻia tae i te taime te Atua e pāhono mai ai i te pāhonoraʻa i roto i te ʻutuāfare, e nehenehe te ʻutuāfare ʻia manuia i niʻa iho i tā rāua ʻōpuaraʻa. Teie nei, tē hōroʻa-atoʻa-hia mai nei te tahi manaʻo nā tātou i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, te faʻahitiraʻa a Tāvita, i roto i te Taramo 56, Papi Willie, ʻīrava 8, ʻia nehenehe paʻi rātou, ʻua nā reira mai te haere, e au ia rātou ʻia fāriʻi, e ʻite mai nei te Atua i tō rātou ʻoto. E tē parau nei te taramo nō te Atua, e ʻua taiʻohia e ʻoe tōʻu nei mau haereʻa. Taramo 56, te ʻīrava 8. E tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa atu i ʻīrava ē, ʻua taiʻohia e ʻoe tōʻu nei mau haereʻa, ʻa tuʻu na ʻoe i tōʻu nei roimata i roto i tā ʻoe ra fāriʻi, e ʻaita ānei i roto atoʻa i tā ʻoe ra parau? Manaʻo faʻahiahia teie ʻo tē faʻahitihia e Tāvita, tō taramo, ā? Papi Willie. E ʻua taiʻohia e ʻoe tōʻu nei mau haereʻa. E ʻia haere mai tāua i ʻō nei, roto i teie manaʻo nei, ʻua taiʻohia e au tō tātou mau haereʻa, tano rā mai ā. Mea, e tuʻutuʻu tātou i roto i te haereʻa i ʻō nei. ʻEiaha paʻi e tōna anaʻe. Tō tātou, teie mahana ʻo tātou, tō te au, ʻia tuʻu i tō tātou haereʻa, i roto i te haereʻa o te Atua. ʻIa au ia i te manaʻo tā Tāvita e pāpaʻi ra i ʻō nei, nā ʻō ra ē ʻua taiʻohia e ʻoe tōʻu nei mau haereʻa, ʻa tuʻu na ʻoe i tōʻu nei roimata i roto i tā ʻoe ra fāriʻi. E ʻaita ānei i roto atoʻa i tā ʻoe ra parau? Te auraʻa, tō tātou paʻi mau ʻere i teie mahana. ʻAita ānei tātou e ʻere ra nō te mea ʻaita tātou i tāʻamu ia tātou i niʻa iho i te parau a te Atua? Mai te peu e tē tāʻamu nei tātou ia tātou i niʻa iho i te parau nā te Atua, e iti mai paha ia tō tātou fifi. ʻIa ʻore rā tātou ʻia tāʻamu i tō tātou taʻatoʻaraʻa i niʻa iho i te Atua. E riro e fifi ē. E riro paʻi e fifi ē, e? Terā rā, te ʻohipa o tei roaʻahia, ʻaore rā, ʻo tā te ariʻi Tāvita i pāpaʻi, ʻo te mea ia ʻo tei tupu i niʻa iho iāna. ʻO ʻoia ia i faʻateitei ia i te reo o te tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te Atua, nō te mea, ʻo te Atua ʻo tei faʻaʻore i tāna hara. Roto i te parau mau, e pohe ʻo Tāvita i tāna, te pohe o te hara o tāna i rave, maoti rā te Atua, ʻo tei faʻaʻore i te hara a Tāvita, e ʻua faʻariro ia Tāvita ʻo te tahi o te mau tamariʻi e nehenehe e pārahi i roto i te pātireia o te Atua. ʻUa ʻite tātou i te ʻāʻamu, mai te peu ē, ʻua ʻite tātou i te ʻāʻamu ē, tē vai nei te tuhaʻa tiʻa ʻore paha tā Tāvita i rave, Tāvita ia. Mai te peu ē, ʻua tātarahapa Tāvita i tāna hara i mua i te aro o te Atua. E ʻite tātou ē, ʻaita te Atua e faʻaʻore mai i te reira hara. ʻIa ʻore rā tātou ʻia tātarahapa i tā tātou hara i mua i te aro o te Atua, ʻaita atoʻa ia te Atua e tātara mai i tā tātou hara. Mea ruru nō teie tātararaʻa, nō reira, e rave mai ā tāua i te hopeʻa o te ʻīrava 103, Papi Willie, ʻīrava 13, nō te faʻapāpū faʻahou i te manaʻo o Tāvita, tē nā ʻō ra paʻi i te ʻīrava, Psaume 103, verset 13, hein? Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa ē, mai te aroha o te Metua i tāna ra mau tamariʻi, ʻo tō Iehova ia aroha i te feiā e mataʻu iāna. Papi Willie, i roto i teie faʻahitiraʻa tā Tāvita i te taramo, e haʻamaitaʻi te taʻata i te Atua i tōna aroha. ʻUa aroha mai te Atua i tō te ao. Te feiā atoʻa i fānauhia i roto i te ao, e au tātou ʻia haʻapiʻi mai teie manaʻo i te hōroʻahia mai i te pāpaʻi ʻāruʻa nei, e au ia tātou ʻia faʻaʻite, ʻia haʻapiʻi te feiā i ʻore i ʻite, ʻere? Teie nei, ʻia nehenehe paʻi te parau a te Atua, nō te mea e ʻere nā tāua e taui te feruriraʻa, faʻataui te feruriraʻa o te taʻata, ʻo te Atua anaʻe tē nehenehe e taui te feruriraʻa o te taʻata, Papi Willie, nō reira, i roto i te haʻapiʻiraʻa tā tātou i te hepetoma nei, tē hinaʻaro nei te parau nā te Atua, e te haʻapiʻiraʻa, i te faʻaʻite ia tātou ē, e au teie parau ʻia faʻaarahia, ʻia nehenehe, mai tā Mataio i faʻahiti, te Mataio te pene 7, e tariʻa tōna, ʻa faʻaroʻo, teie nei, te ʻohipa ia tā tāua e rave nei, tā tātou e rave nei, i te mau mahana atoʻa, Papi Willie. ʻOia, ʻia haere mai tātou i roto i te ʻīrava 13, nō te pene 103, ʻere. Nā ʻō ra paʻi, mai te aroha o te Metua i tāna ra mau tamariʻi, ʻo tō Iehova ia aroha i te feiā atoʻa i mataʻu iāna ra. Te aroha o te Atua, mea pāpū maitaʻi, ʻere? ʻAita te reira e tāfifiraʻa nō tātou paʻi, nō te mea, te aroha o te Atua, e aroha te Atua i te feiā ʻo tei mataʻu i te Atua. E aha ia tōna auraʻa? ʻO te feiā anaʻe, ʻo tē hoʻi ra i te Atua ra i muri aʻe i tōna ʻiteraʻa ē, tei vaho roa tōna tiʻaraʻa i teie mahana. ʻEre? E nā roto i tōna ʻiteraʻa ē tē teatea roa ʻoia i te Atua ra, ʻia hoʻi ʻoia i te Atua ra, e tiʻa ai teie parau tā te pāpaʻi taramo i pāpaʻi iho nei. Mai te aroha o te Metua i tāna ra mau tamariʻi, ʻo tō Iehova ia aroha i te feiā i mataʻu iāna ra. Te auraʻa te feiā anaʻe ʻo tei mataʻu i te Atua, tā te Atua e fāriʻi ei mau tamariʻi nāna. E mai te peu e hoʻi mai tātou i roto i te Mataio i te pene 1, te ʻīrava 21, te pae hopeʻa o terā ʻīrava tē nā ʻō ra paʻi iho nei ē, teie te iʻoa o tā ʻoe e maʻiri i niʻa iho iāna, ʻo Ietu tōna iʻoa, e faʻaora hoʻi ʻoia i tōna ra taʻata i tā rātou hara. ʻAita ʻo Ietu e faʻaora i te feiā e ʻaita rātou e tiʻaturi ra iā Ietu. E faʻaora rā ʻo Ietu i te hara a tōna ra mau taʻata. ʻIa parau nā hea e tōna ra mau taʻata, ʻo vai ia? Te feiā ia ʻo tei faʻariro iā Ietu ei Atua faʻaora nō rātou. Nō te mea ʻeiaha e moʻehia ia tātou ē, tē vai nei te tahi mau taʻata i teie mahana, ʻaita e haʻamau ra i te tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te Tamaiti, nō te mea mea hāmanihia te Tamaiti, e faʻatae ra te aroha, ʻaore rā te faʻaoraraʻa i niʻa iho i te parau nō te Metua anaʻe. ʻAita te ʻīrava e haʻapāpū i reira. Te mea tā tātou e manaʻo ra i ʻō nei, ʻo te mea ia tā te Atua e haʻapāpū ra i roto i te oraraʻa o te taʻata, maoti rā, ʻia haʻamau tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Metia ra iā Ietu, nō te mea ʻo Ietu ʻo tei pohe nō te faʻaoraraʻa iā ʻoe, nō te faʻaoraraʻa iāʻu, e nō te tāmāraʻa i tā ʻoe hara, e tāʻu hara. Nō reira, Mara Papi Willie, ʻua tae tāua i te hopeʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi nei, mea rahi te mau manaʻo, tē nehenehe ʻia faʻahitihia, nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, ʻo tē faʻaroʻo mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, e ʻia nehenehe tātou ʻia faʻahohonu atu ā te tuatāpaparaʻa, ʻia tītiʻa, e aha te mea e au ia tātou ʻia tītau, te mau hoa here, e rave ra ānei tātou i te mea tā tātou, tā te taʻata e hinaʻaro, e ʻaore rā, tā te Atua tītauraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia tiʻaʻau maitaʻi i raro aʻe i te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi, ʻia hiʻo mai tātou mai tā Pauro i faʻahiti i te Roma i te pene 3, te ʻīrava 9, tae atu i te ʻīrava 12, ʻua hara pāʻatoʻa. ʻAita e taʻata maitaʻi i roto i te ao, maoti, nā roto i te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi, nā roto i te arataʻiraʻa a Ietu Metia, ʻo tei pohe, ʻo tei tiʻa faʻahou mai, mai niʻa mai te tātauro, terā anaʻe te rāveʻa e nehenehe tātou ʻia faʻahaʻehaʻa ia tātou i mua i tō tātou Fatu ʻo Ietu. Nō reira, Papi Willie, māuruuru nō teie mau manaʻo tā tāua i hōroʻa mai nei, mai te poʻipoʻi, mai te ʻōmuaraʻa mai ā, i ʻōpaniraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, nō te mea ananahi, e hiʻo mai tātou i te haʻapiʻiraʻa nō niʻa iho te Metua vai hōʻē. Papi Willie, e ʻōpani mai tā tātou haʻapiʻiraʻa nā roto i te pure. E, māuruuru. Te Atua tō mātou Metua here i te ao ra, ʻo ʻoe e Iehova, te Atua tā mātou i here, te Atua tā mātou i tiʻaturi nei, te Atua ʻo tei ʻī i te aroha e te hāmani maitaʻi, te Atua ʻo tē fātata i te hoʻi mai, nō te arataʻi i tā ʻoe mau tamariʻi haʻapārahi pīhaʻi iho iā ʻoe. Nō reira tō mātou Atua, haʻamaitaʻi atoʻa ʻoe i tō mau taʻata atoʻa i faʻaroʻo tāmau mai nei i teie faʻanahoraʻa i terā mahana, i muri iho i terā mahana, noa atu ē nō roto mai i te ʻĒtārētia, ʻaore rā nō rāpae au aʻe i te ʻĒtārētia, ʻia haʻamaitaʻi pāʻatoʻa ʻoe ia rātou. ʻIa riro teie mau parau e paraparauhia nei, ʻeiaha e parau faʻahaparaʻa i te tahi e te tahi, ʻia riro rā ei faʻaferuriraʻa ia tātou i teie taoʻa hōroʻa tā te Atua e hōroʻa mai ra nō tātou i teie mahana, ʻoia hoʻi tā tātou mau tamariʻi. Tei hea tā tātou mau tamariʻi i teie mahana? ʻIa tae anaʻe i te mahana haʻamoriraʻa, tē haere atoʻa na ānei ʻoutou e haʻamori i te Atua e tā ʻoutou mau tamariʻi atoʻa? Nō reira, tuhaʻa terā nā tātou, roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, nō te mea tē ora nei tō tātou Atua, ʻia nehenehe ia tāna parau ʻia faʻaʻohipahia i roto i tō tātou oraraʻa. Te mau manaʻo ia tā mātou e nehenehe e hōroʻa atu iā ʻoe i teie taime, tō mātou Atua, te mau mea atoʻa tā mātou i ʻore noa ai te ani iā ʻoe, tā ʻoe rā e ʻite ra ʻo te au nō mātou. Nā ʻoe te reira e hōroʻa mai nā roto i te mana o tō ʻoe aroha. ʻIte mai te Atua i tā mātou pure, faʻaʻore i tā mātou hara. I roto iā ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora mau, ʻia ani atu ai mātou iā ʻoe i teie pure, e te māraʻa o tā mātou hara. ʻĀmene. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.